Muy buenas tardes, mi nombre es Cristian Alexander Cujilema. Estoy cursando el segundo semestre en la carrera de licenciatura en enfermería. El día de hoy les voy a hablar acerca de la identificación de los focos de auscultación cardiovasculares y respiratorios. Comenzaremos lavándonos las manos antes de realizar cualquier procedimiento. Los focos de auscultación cardiovasculares son 4. En primera tenemos el foco aórtico, en segundo el foco pulmonar, en tercero el foco tricúspide y en cuarto el foco mitral. Comenzaremos con el foco aórtico que se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho en el borde esternal derecho, luego con el foco pulmonar que se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo. Luego con el foco tricúspide que se encuentra en el cuarto espacio intercostal izquierdo y por último el foco mitral que se encuentra en el ápex cardíaco en el quinto espacio intercostal. Ahora veremos los focos de auscultación respiratorios. Cabe recalcar que se comienza de derecha a izquierda. Y por último realizaremos el mismo procedimiento en la parte posterior.